Salut et bienvenue sur le Bourgeois & Co. Si tu aimes la nature toi aussi, alors profite un peu, ça va être bien. Donc comme tu vois, c'est un truc de grand malade, hein. Il y a des gens qui galèrent à monter ça à pied, bah il y en a, ils font ça avec des 4x4. Donc tu vois, comme je te disais, c'est blindé. Normalement c'est plein qu'à la saison du ski. Ah là c'est pas vraiment la saison du ski. Bon, il y a des fois ça marche pas comme on a envie, comme tu le vois. Bon, t'imagines bien que les champignons cette année ils vont avoir un goût de caoutchouc. Hein. Quand on te dit dernier essai, généralement ça te bouge un peu le cul. Alors comme tu vois, le secret pour que ça tourne, c'est important. Tu mets un verre de bière, ça part nickel. Avec Rémi, l'organisateur de ce week-end. Est-ce que tu pourrais nous dire du coup combien on a de concurrents et de bénévoles s'il te plaît? Nous là on est sur 70 bénévoles par jour. 70 bénévoles par jour. Et puis sur les niveaux concurrents, là sur le week-end on est sur 65 véhicules. 65 véhicules. Ouais. Tout avec les équipages, ça comprend deux personnes, un pilote et puis un copilote. Et puis donc là ils évoluent sur des zones, ils ont 3 manches au total sur le week-end. Si tu peux nous expliquer les règles. Donc là ouais en fait ils ont des zones, on appelle ça des zones, ils ont 5 zones sur la manche en fait. Donc ils rentrent par une porte d'entrée, après ils ont des portes à passer sur le parcours. Ils évoluent dedans, après ce qu'il faut c'est qu'ils évitent de le toucher, de l'écraser. Après arriver à la passer sans faire de marche arrière aussi, parce que c'est tous des points de pénalité. Le vainqueur du coup, celui qui a le meilleur résultat. Donc après ouais c'est tout un classement, donc à la fin du week-end on fait une remise des prix là, donc avec coupe et puis des petits lots qu'on a par nos partenaires.
Et nationalité? On a 2 nationalités, de toute façon suisse et française. Ok. Parce que la compétition fait partie d'un challenge franco-suisse qui réunit à peu près 5-6 épreuves. Donc là, on attend, les dernières vont se dérouler jusqu'au mois d'octobre. Et on peut te suivre sur Facebook ou Nous, on a un site, le Club 4x4 Le Desroches. On organise des manifestations tous les ans à la même époque sur le site d'Ardon. Ok, donc ne pas hésiter à aller dessus. Et donc là, on partira l'année prochaine sur la 33e édition au total. C'est énorme, merci. Merci à vous. Ouais, c'est top. En tout cas, merci une fois de plus à la commune. C'est juste énervé, comme vous l'avez entendu avec Rémi. Bref, à l'année prochaine.